Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj tso tus tub Vam Txawj Xyooj cov lus rau peb sawv daws mloog txuas mus ntxiv tom ntej. Nag hmo kuv tau tso nws daim video los yog nws cov lus, yog daim lus uas nws xub xub pib los mus tham txog Hmoob cov kab li kev cai, kev cai dab qhuas li poj ua cia yawm ua tseg. Thaum kuv tso mas kuv yeej tshaj tawm rau peb sawv daws hais tias yog thaum peb sawv daws los mloog, nej pom hais tias Vam Txawj Xyooj cov lus los twg yog los ua thuam Hmoob tej kab li kev cai, los twg yog los ua hais them hais tsis zoo saib tsis taus peb Hmoob, es tsim nyog peb sawv daws yuav tau hais Vam Txawj Xyooj los yog tawm tsam Vam Txawj Xyooj no ces kom nej pab sau ntawv rau hauv qab daim video no hais tias lo lus no kiag lossis thov no kiag yog qhov uas Vam Txawj Xyooj hais tsis yog lawm, mas kom peb sawv daws paub meej hais tias qhov ntawd yog qhov uas sawv daws tsis txaus siab. Tiam sis kuv twb muab tso tau 24 xuab moos no lawm tsis muaj leej twg los mus hais txog qhov uas Vam Txawj Xyooj ua tsis yog li. Rau qhov cov tib neeg uas los mloog thiab los mus saib twb muaj txog li 1700 ze mus rau 800 ntawd lawm. Cov tib neeg uas tuaj comment rau hauv qab no yog 50 ntau daim lus los yog 50 ntau tsab ntawv uas sawv daws tuaj comment rau hauv qab no, tiam sis tsis muaj ib qho uas yuav qhia tau hais tias Vam Txawj Xyooj qhov kev txhaum yog dab tsi. Feem ntau li cov ntawv ntawm no tsuas muaj ob los yog peb leej ntawd yog cov uas tawm tsam Vam Txawj Xyooj es tuaj sau qhov puav hais tias niag ruam los yog niag dab tsi rau hauv xwb, nws yeej qhia tsis tau hais tias qhov ruam yog ruam li cas lossis qhov txhaum yog txhaum li cas, nws tsis muaj leej twg yuav sau ntawv tau li ntawd rau hauv. Ces txhais tau hais tias 90% rau saud ces Vam Txawj Xyooj cov lus no yeej tsis muaj qhov yuam kev thiab yeej tsis muaj qhov uas saib tsis taus peb Hmoob tej kab li kev cai. Ces yog li ntawd kuv xav coj peb mloog nws cov lus txuas mus ntxiv tom ntej, es kuv yuav maj mam tso ib daim zuj zus rau tom ntej rau peb sawv daws mloog. Es yog nej pom qhov twg zoo tsis txaus no los hais tuaj peb sawv daws mam sib pab kho na. Es caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, daim thib ob tom ntej no mus no los yog nej leej twg pom qhov twg zoo tsis txaus no los yeej meem sau ntawv rau hauv qab no li os. Kuv tau tso ib daim video has txug qhov kws tas Moob txuj kev cai dlaab qhua ntawd tsis yog Moob le, yog Suav le. Es Suav muab lug rau Moob coj xwb, vim li ntawd thaum Moob ua neeb Moob txhaj le yuav tsum tau has lus Suav. Dlhau li ntawd txuj kev cai dlaab qhua no yog ib txuj kws ua rau Moob sib cais, ua rau Moob tsis thooj dlaab, txawm yog thooj xeem los tsis thooj dlaab, los yog tsis thooj xeem ces yuav tsum tsis thooj dlaab, es kuas Moob koom tsis tau ib tug. Vim li ntawd Moob txhaj tsis sib hlub, es kuas Moob txhaj le tsis vam meej, luj hlub tsis tau, Moob txhaj le tawg moog nyob thoob plawg rau lub qaab ntuj nuav, vim qhov kws Moob tsis txawj sib hlub. Dlhau lug hov ntawm tus dlaab tus qhua. Tes vim li nuav kuj ua rau mej cov nam cov txiv cov phooj ywg suav dlawg kws mej nyob rau txawv teb chaws, es mej tuaj nov txug zaaj nuav mej kuj tsis txaus sab rau kuv, los yog kuj muaj coob tug xaav paub qhov tseeb, es xaav nug ntxiv, muaj coob tug tsis to taub has tas yog li vim li caag kuv xaj lug thaam li ntawd, es xaav kuv thaam kuas meej tshaaj qhov qub. Es mej muaj ib co kws mej sau ntawv tuaj rau tom Messenger rau kuv, es kuv tub teb teb rau mej cov kws sau ntawv rau kuv nrug kuv thaam tod lawm. Tab sis tshwj xeeb le kws cov kws mej comment tuaj nyob rau huv kuv dlaim video kws nag hmo kuv tso ntawd na. Ces nyob rau huv kuv dlaim video no mas kuv has le nuav has tas, yog mej leej twg xaav paub ntau tshaaj los yog xaav to taub kuas zoo tshaaj qhov no, mej comment rau kuv dlaim video no kuv yuav lug teb mej. Dlhau li ntawd kuv kuj has ntxiv has tas, yog mej leej twg tsis txaus sab no los comment tuaj tau. Yog ces vim li nuav ces txhaj muaj coob coob tug lug mus comment nyob rau kuv dlaim video. Tab sis ua tsaug rau mej cov comment rau kuv dlaim video, kuv txav txiv sab tas kuv yuav tsis lug teb mej, tab sis muaj ib tug kws kuv yuav lug teb. Vim li caag kuv txhaj txav txiv sab tas yuav lug teb tug ntawd? Rau qhov tug ntawd tsaab comment yog ib tsaab comment kws zoo kawg le, muaj ntsab lug zoo heev le, ces kuv txhaj txav txiv sab yuav lug mus teb tsaab comment ntawd, los yog muab tsaab comment ntawd coj lug mus ua ib lub hom phaj rau peb kev thaam nyob rau dlaim video ntawm no. Mas tus kwv tij kws koj sau dlaim comment ntawm no, wb twb sib sib thaam nyob rau Messenger los yog tom Facebook lawm, ces wb yeej sib paub, tab sis mas tau ib ntus ntev loo ces kuv cia li hnov qaab ntawm koj lub npe hu li caag lawm. Es koj qhov channel YouTube tes koj sau tas Moob Caag Qeej no na, koj nyob rau Faab Kis teb yom, ces koj sau koj qhov comment tuaj rau kuv has tas, Moob dlaab qhua txawm yog Suav faib qha rau Moob los yeej zoo dlua, vim tseem teev txug yus nam yus txiv, ho muab lwm yaam Vaajtswv lug teev, es has tas hlub yus heev, mas yuam kev luj dlhau lawm pob tug tub. Ua tsaug ntau rau koj ua txiv ntxawm los yog ua laug es koj ho sau tsaab ntawv nuav los yog comment rau kuv daim video txug qhov no. Mas ca kuv muab coj lug ua lug tham, es cov lug tham ntawd yuav yog ib cov lug teb rau koj tus ua txiv ntxawm los yog koj tus ua laug na yom, hab yog ib lug teb rau peb ib tsoom Moob suav dlawg. Kuv xaav has tas koj tub yog ib tug kws xaav li nuav lawm, koj tub sau tawm li nuav tes nyaj tsis yog koj tuab leeg. Peb coob coob tug peb cov kwv tij neej tsa Moob kws thaum tsis tau lawb dlaab, tes peb suav dlawg puav leej pum li koj pum, hab peb suav dlawg puav leej xaav li koj xaav, peb suav dlawg puav leej ua txhua yaam lossis puav leej ntseeg li kws koj ntseeg ntawm nuav. Kag kuv tus kheej los thaum ub peb tsis tau paub Tswv Ntuj tes kuv yeej ntseeg tuab yaam li kws koj ntseeg hab, tsis tau txhais has tas koj ntseeg li ntawd tes tsis yog, tab sis mas qhov tseeb tag yog qhov kws peb yuav tsum taug kuas tau lub hauv paug, paub kuas meej has tas lub hauv paug mus rau lub ntsis yog moog li caag tag tag. Ua li hmo nuav kuv yuav coj peb lug tham txug lub ntsab lug kws has tas Moob tej kev cai dlaab qhuas nuav puas yog teev hawm yus nam yus txiv tag tag? Moob tej kev cai dlaab qhuas puas yog teev hawm yus nam yus txiv tag tag? Ua ntej kws peb yuav lug mus teb koj los yog peb yuav lug mus paub has tas Moob txuj kev cai dlaab qhuas puas yog kev teev hawm yus nam yus txiv tag tag, peb yuav tsum paub has tas peb tuab neeg ua neej nyob zoo li caag. Peb yuav tsum paub has tas ib tug tuab neeg thaum nws tuag lawm nws tug ntsuj plig mus rau qhov twg lawm. Mas peb txhaj le yuav paub has tas puas yog peb teev tau peb nam peb txiv tag tag. Qhov nuav yog qhov tseem ceeb. Kuv tsis paub has tas koj ua txiv ntxawm ne, koj puas ntseeg zoo li ntawd, los yog peb ib tsoom Moob kws nyob rau txawv teb chaws mej puas ntseeg li ntawd. Kuv nam kuv txiv kuv pug kuv yawm peb cov kwv tij, cov laug neeg kws coj dlaab coj qhua suav dlawg puav leej ntseeg li qhov kws kuv yuav has ntawm no. Puab ntseeg has tas ib tug tuab neeg muaj peb tug ntsuj xyaa tug dluab. Ib tug tuab neeg li kuv no muaj peb tug ntsuj plig nyob huv. Thaum ua neej nyob nyob qhov twg? Thaum tseem ua neej nyob tseem caj caj li kuv no, peb tug plig ho nyob qhov twg? Moob ntseeg has tas ib tug nyob saum yus lub yig hau. Peb cov Moob yog cov kws chais plaub hau es tseg ib tauv saum no, es txawm yog ntev ntev los xij yeej tseg ib tauv saum no, es Moob has tas tseg rau tus plig nkaum. Qhov ob, ntseeg has tas tus thib ob ces yog tus kws nyob huv yus lub qhov ntsej. Ces kuv nam hab kuv txiv los yog kuv pug kuv yawm puab mas thaum twg lub qhov ntsej nrov zig no mas yuav tsum has rau lub qhov ntsej ntawd has tas plig, koj txhob quaj quaj, koj tog caav tsis tau ndlo. Lu lug nuav txhais li cas? Txhais has tas muaj cov ntsuj plig cuav los yog has tas muaj dlaab tsog tsuag lug moog has rau yus tus ntsuj plig kws nyob huv yus lub qhov ntsej nuav has tas tus tuab neeg kws koj nyob ntawm koj, tus tuab neeg kws koj kaav ko, nws tub tuag lawm no na. Ces plig nyuaj sab ces plig txhaj li quaj. Ces yus yuav tau has rau yus tus plig tas koj tsis quaj quaj, kuv tseem tsis tau tuag no ces Moob has lug paaj lug ces Moob has tas txhob quaj quaj, koj tog caav tseem tsis tau ndlo, txhais tau tas kuv tseem tsis tau tuag es txhob quaj quaj no ces qhov kws nrov zig ntawd ca le ntsag lawm no los mas. Ces ntseeg has tas tus plig thib ob yog nyob ntawm lub qhov ntsej. Tus thib peb yog tus kws yug lug nrug roj nrug ntshaav es nyob huv lub cev ntaj ntsug. Ces thaum ua neej nyob peb cov laug yeej ntseeg meej meej has tas ib tug tuab neeg muaj peb tug ntsuj plig li kuv has ntawm no. Tab sis thaum kws tau taag sim neej lawm lossis ib pas nqug tsis tuaj es tuag lawm, ua li cas? Thaum tuag tu sav lawm mas yuav tau hu ib tug yawm qhuab ke los yog ib tug yawm taw kev tuaj tu zaam rua, ces yuav tau muab tus yawm hov ib rab neev rau tus yawm hov hab, ib tug qab hab, ib lub plauj taub hab, ib txim txhib ntawg hab, ib hwj cawv hab no yom. Ces mam le qhuab ke los yog taw kev xaa tus ntsuj plig thib peb kws yug lug nrug roj nrug ntshaav moog cuag puj cuag yawm lawm ntuj txag teb tsaus ntuj nkhee teb nqhuab, es moog nrug puj hab yawm nyob tod. Es thaum xa moog txug tom puj hab yawm es moog dlaa toj kaab ntswg tawm kaab no, es moog cuag puj cuag yawm moog txug puj hab yawm puab lawm, ces mam li zais neev teg neev taw, mam li has rau tus tuag ntawd, tus ntsuj plig ntawd has tas kuv xaa koj tuaj txug lawm kuv yuav rov qaab. Yog luag tsis noog koj tes tseg, luag noog koj tes koj has tas hov tim tus yawm quas tsis xaa kuv tuaj, ntsej luaj ntxuam muag luaj khob, txiv caj ntsig luaj roob tau, nws xaa kuv tuaj. Mas tus yawm kws xaa kuv tuaj mas luj tsis luj li, wb tuaj tes wb tawm lub roob tawm lub haav xwb. Es nws xaa kuv tuaj tes tuaj nub no twb rov lawm nag lawm, lossis tuaj xyoo no twb rov lawm tseb nua lawm. Wb tuaj tes tuaj dlej ntshab tab sis nws rov dlhau tes dlej nru lawm. Yuav tau zais neev teg neev taw npaum li no. Kuv pum hab thaum kuv me nyuam yaus, kuv yeej sawv kag ntawm ib saab saib ntsoov peb cov yawm laug taw kev rau cov tuag. Thaum puab taw kev li no rau tus tuag moog txug ncua ntuj txag teb tsaus ntuj nkhee teb nqhuab es puab zais neev teg neev taw tag nrho, ces puab tso plhuav tug ntawd tseg tes puab has tas koj nyob caj neeg tuag caj dlaab es koj moog zag nuav tes choj luv kev tu lawm, koj tsis txhob rov qaab lawm. Ces thaum tus yawm mus ntawd sawv tsees tes nws muab nws lub qaab lauj taws tuab teg lub rooj tes kuas plaub tus cim rooj ntxeev hlo rau saab saud. Ces tus yawm ntawd tawm plawg lug moog lawm. Ua ntej nws yuav tawm ntawd nws yeej muab raab rag coj lug kis rau tes muab ntim dlej coj lug nchuav taag tes nws sawv tsees tes nws muab lub rooj ua hlo li ntawd na. Qhov ntawd txhais li cas? Txhais has tas ua li ntawd zais neeb teg neeb taw li ntawd kuas dlaab lug pum qhov ntawd tes dlaab has li cas? Dlaab has tas, tus tuab neeg caag yuav keej ua luaj, es lub zaum tog es tsis zaum rau saum nuav tuaj es caag yuav moog zaum saab huv qaab nuav lawm hab. Es lub tog tub ntxeev li nuav mas yog tsis yog zaum saum nuav yog zaum huv qaab, ces luag taug rov huv qaab luag tsis taug rov saum nuav, es muab ntim dlej ntawd coj lug nchuav ua nag tshauv nag tshav rua lub neeb taw lawm es kuas taug tsis tau rov qaab lug. Ces thaum tus yawm mus ho sawv tsees tes lug hlo ib paab coob coob lug tuab tsaug lug nyav, es Moob Suav has tas cov kua muag kws suav dlawg lug quaj lug nyav ntawd ua nag tshauv nag tshav los yog ua dlej ua nag coj lug nyaab tus yawm mus hov neeb taw, es kuas tus tuag hov los taug tsis tau rov qaab lawm. Cov nam cov txiv cov puj cov yawm kws nyob tom ntuj txag teb tsaus ntuj nkhas teb nqhuab los yog dlaab ntxwg nyoog nyob tod, kuas puab taug tsis tau qaab, taug tsis tau tus yawm mus hov neeb taw na. Ces tus nuav mas qha rua mej tseeb tseeb has tas tus ntsuj plig tseeb tseeb kws yug lug nrug roj nrug ntshaav, mas tus ntawd tuag lawm tes muab xa moog cuag puj cuag yawm zais neeb teg neeb taw tsis rov qaab lug ib sim neej na. Suav ob tug moog rua qhov twg lawm? Tus thib ob na yom. Tus thib ob kws kuv has tas yog tus kws nyob hauv qhov ntsej, tus ntawd Moob ntseeg has tas tus ntawd moog zuv ntxaa lawm. Es thaum xa, thaum coj moog faus rua tim qhov ntxaa lawm los tseem pheej taag kig taag mo xa zaub xa mov moog rua nwg noj tim ntxaa. Ces xa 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 moog ces qub zuj zug, lub ntxaa ntawd tuaj khaub pos, tuaj nroj zuj zug, tuaj nroj zuj zug ces tseg zuj zug tsis xa lawm. Ces tus ntawd dlhau moog ua dlaab toj ntxaa, dlaab tuag tshaib dlaab toj ntxaa lawm, tus ntawd tsis rov lug lawm. Tus thib ib kws yog tus kws nyob saum cov plaub hau kws kuv has, tus ntawd ces Moob ntseeg has tas tus ntawd yog tus kws moog thawj thab. Moob muaj ib lug lug has le nuav has tas, ua neej nyob txhob rau luas khau, yog koj rau luas khau koj tuag ua neeg rua luas caij. Lug lug nuav txhais le caag? Txhais has tas ua neej nyob koj txhob tshuav luas nuj luas nqe them tsis taag. Yog koj tshuav luas nuj luas nqe koj them tsis taag, ces txug nub koj tuag moog lawm, ces koj tus ntsuj tus plig yuav moog thawj thab ntawd, moog txug rua peg nyuj vaag teem los yog peg qhov chaw txav txim kws luas muab ntaub muab ntawv rau tuab neeg lug thawj thab. Mas luas yuav has tas, ua neej nyob thaum koj tseem ua neej nyob huv lub nplaj teb mas koj tshuav nuj tshuav nqe them tsis taag ces yuav tsis muab koj daim ntawv rau koj lug moog yug ua tuab neeg lawm, yuav muab daim ntawv rau koj moog thawj ua tsaj ua txhuv rua luas tu, ua rua luas muag them nuj them nqe na, rau qhov koj nyob koj tshuav nuj tshuav nqe. Ces yog no yog moog muab tsis tau daim ntawv zoo es koj tshuav nuj tshuav nqe ces koj moog muab tau daim ntawv phem ces tub tsis rov qaab lug ua Moob lawm, lug moog yug ua tsaj ua txhuv lawm. Yog has tas muab tau daim ntawv zoo ces koj mam li lug yug ua tuab neeg. Nuav yog has txug peb tug ntsuj plig ntawm ib tug tuab neeg kws tau taag sim neej. Kuv has raws li kuv nam kuv txiv kuv puj kuv yawm peb cov laug kws tseem nyob rua txuj qub kev puj coj noj yawm coj ua kev cai dlaab kev cai qhua ntawd qha tseg los yog ib txwm txuj kev ntseeg yeej ntseeg li ntawd. Mas yog peb muab tig moog saib le nuav has tas, yog li ntawd peb teev hawm ne puas yog teev hawm yus nam yus txiv tag tag? Rau qhov koj muab xaav le nuav has tas, ib tug twb moog zuv ntxaa lawm, tus tseem tseem ntsuj plig kws yug nrug roj nrug ntshaav es Tswv Ntuj Yawm Saub muab rau peb ntawd, tus ntawd twb muab xa moog cuag puj cuag yawm lawm. Tus thib peb twb moog thawj thab lawm, yog tsis muaj txuj moo es muab tsis tau daim ntawv zoo es twb tsis lug thawj ua tuab neeg, tseem lug thawj ua tsaj ua txhuv lawm hab. Yog koj muab xaav mas Moob yuam kev qhov no luj dlhau lawm. Kuv tsis paub tas mej puas ntseeg le nuav, tab sis kuv ntseeg has tas yog koj muab taug kom kawg mas Moob yuam kev luj dlhau. Qhov kws yuam kev yog yuam kev le caag? Moob ntseeg has tas ib tug tuab neeg mas yug lug mas yuav tsum muaj peb tug ntsuj plig. Tab sis tuag, ib tug twb moog cuag puj cuag yawm zais neeb teg neeb taw tsis lug lawm, ib tug twb moog zuv ntxaa lawm, tus nuav dlhau moog ua dlaab toj ntxaa lawm, dlaab tuag tshaib tuag nqhe nyob tim toj ntxaa tsis lug lawm. Es nyob ntev moog tes nws yuav dlhau moog ua dlaab ua ntxoog lawm. Tus thib peb kws yog tus kws moog thawj thab, es yog tus moog thawj thab nuav muab tsis tau daim ntawv zoo twb tsis lug thawj ua tuab neeg, lug thawj ua tsaj lawm hab. Ces koj muab xaav has tas tuag ib tug tuab neeg mas nyuam qhuav tau ib tug ntsuj plig moog thawj thab xwb. Yog muab tsis tau daim ntawv zoo tsis lug thawj ua tuab neeg, tseem lug thawj ua tsaj ua txhuv lawm, ces yog li ntawd mas yuav tsum tuag peb tug tuab neeg mam tau peb tug ntsuj plig moog thawj ua ib tug tuab neeg. Ces yog no tes peb tuab neeg huv qaab ntuj no, ib nub no thoob qaab ntuj cov yug coob tshaaj li cov tuag. Vim li no tuab neeg coob zug coob zug, tab sis yog koj muab saib raws li Moob txuj kev qha no mas tuab neeg yuav tsum tsawg zug tsawg zug tsawg zug, rau qhov tuag peb tug mam li tau peb tug ntsuj plig moog koom ua ke yug ua ib tug xwb ne. Ces no ces tsis yog lawm. Ib tug moog thawj thab, ib tug moog zuv ntxaa, ib tug moog cuag puj cuag yawm tsis rov qaab lug lawm. Es ua li tseem has tas Moob teev hawm Moob nam Moob txiv Moob puj Moob yawm no es Moob muab qhov twg lug moog teev hawm mas? Has tas Tshaib tshaib nqhis nqhis, nam hab txiv tshaib tshaib nqhis nqhis, es tsis tau noj tsis tau haus es rov qaab lug kauj, rov qaab lug thov noj thov haus yuav noj yuav haus, es mam li yuav tsum ua zaub ua mov, yuav tsum haib le nam hab txiv, yuav tsum hu nam hab txiv coj lug noj lug haus. Mej puas ntseeg li ntawd? Es tub muab xa moog rua ntuj txag teb tsaus ntuj nqha teb nqhuab es tub zais neev tes neev taw es tsis pub kom nwg tau rov qaab lug nrhav tau ib sim neej li ne. Es tug twg tseem yuav qha has tas rov qaab lug tau hab mas? Yog muab xaav mas tub lug tsis tau na yog, hab yog muab taug kom kawg Moob txuj kev coj noj coj ua es Moob ua li nuav mas tug tuag ho moog rua tod lawm rov tsis tau rov lug lawm sav. Tes yog li no, tug kws peb teev ntawd yuav tsum tsis yog peb nam peb txiv lawm, rau qhov peb nam peb txiv peb tub muab coj moog zais rua tod lawm, tub muab coj zais neev tes neev taw tod nwg rov tsis tau rov qaab lug lawm. Tes tug kws peb teev hawm yuav tsum tsis yog peb nam peb txiv lawm. Qhov thib ob kws kuv ntseeg has tas peb txuj kev teev hawm ntawd tsis yog peb teev peb nam peb txiv, yog peb nam peb txiv tsis phem ua luaj ntawd. Vim li caag kuv txhaj has lu lug nuav? Lu lug nuav thaum yog kuv has tsis tau kawg tes mej txhob rawm maaj npau tawg os. Lu lug has tas peb teev hawm peb nam peb txiv no caag peb nam peb txiv phem ua luaj. Es puas yog peb nam peb txiv tas peb nam peb txiv tub tsis phem npaum ntawd. Es thaum nrug peb nyob, tu peb yug peb lab ntshaav tsuag es tu peb ib tug ntsaum tum, ib tug muv plev, ib tug yoov tum, tub tsis khuv sav puas yog? Ntxuav ntshis yug, muab ntiv teg lug so quav, muab ncaj npaab ua yug lub hauv ncoo pw, es txawm yog auv ib nra los yuav puag yug. Hlub yug npaum li ntawd na, nam hab txiv tsis tau noj los xij yuav muab rua yug noj. Es nam hab txiv noj qhov qaab, noj qhov qaub, noj qhov ntxhib, muab qhov qaab qhov zoo rua yug noj. Es nam hab txiv nyaj tshab yoo qes nam hab txiv muab rua yug noj yug naav, muab rua yug yaam zoo tshaaj plawg rua yug, nam hab txiv hlub yug npaum li ntawd. Tab sis caag thaum tuag kag es has tas peb teev hawm peb nam peb txiv peb puj peb yawm rua huv vaaj huv tsev, es cov dlaab qhuas huv tsev yog peb nam peb txiv, yog dlaab nyeg yog yug nam yug txiv. Mej puas ntseeg mas? Ua caag yug pov ib nyuag yaam khoom es yug cov me nyuam tsis paub qaab hau pov ib nyuag yaam khoom ib nyuag teg tug kuv ncej dlaab xwb mas plaub hle lawm, muaj mob muaj nkeeg tuaj ntag lawm. Koj moog saib xyaab, koj moog saib yaig, koj moog saib neeb, mas luag yeej has tas, tej zag mej tsis xyuam xim ntaus raug kuv ncej dlaab lawm. Ib nyuag tub tsis yog txhob txwm ne, yog yuam kev xwb ne. Kuv ncu peb tsev tuab neeg muaj muab cov teeb meem li ntawd thaum yug me nyuam yaus, peb nyam nyam tso toj lub na yom. Xyov mej hu toj lub los mej hu dlaab tsi, tab sis cov nyuag co ntoo peb muab coj ris hlua peb ntaus ntaus ntawd na. Ces tej thaum yug tso toj lub ces yug ua nchav zog ces toj lub ya moog raug qhov rooj taag xwb na. Mob yuav tuag yuav tuag yuav tuag ntxaug taag, tsis khu tag ces moog li ho. Ces moog saib xyaab moog saib yaig ces luag has tas, o, ntshe mej tsis ua zoo es ntaus raug qhov rooj taag lawm. Mej saib yug nam yug txiv puas phem npaum ntawd mas. Es koj ua yuam kev ib nyuag txhuam raug xws li ntawd xwb ces xam maj ua kuam yug tuag no lauj. Yog tsis chawj tsis thov mas yuav tuag li xwb no lauj. Es yug nam yug txiv puas coj tug cooj pwm phem npaum ntawd mas? Kuv xav noog li no rau mej cov kws tseem ua dlaab ua qhua na yom. Peb yeej dhau ntawm txuj kev dlaab kev qhua lug lawm. Es peb yeej ua ua dlua tej no, tsis yog kuv lam has. Peb yeej ntsib teeb meem ntau ntau kag, kuv tsev tuab neeg twb tuag ob peb tug. Yeej yog cov teeb meem dhau lug ntawm tej yaam zoo li ntawd. Es tsis yog yug txhob txwm na, nam hab txiv tsis paub has tas yug, kuv has raws li Moob txuj kev ntseeg xwb, nam hab txiv tsis paub has tas yug yuav muaj noj muaj haus tsis muaj li. Thaum twg xaav noj xaav haus ces, o, lug hem yug tsev neeg lauj, ua mais ais lauj, ua nyuj ua ub ua no ncig vaaj ncig tsev lauj, lossis tso tej ub tej no lug ncig vaaj ncig tsev lauj. Ces tas, o, ua siv npug li ub li no lauj, vim yog tsis haib laig yug nam yug txiv, tsis muab rua yug nam yug txiv noj es txhaj li ua tej ntawd lauj. Es kuas yug paub es yug txhaj li yuav tsum tau ua rua yug nam yug txiv noj lauj. Es yug nam yug txiv puas phem npaum ntawd na? Raws li kuv xaav hab raws li kuv ntseeg, kuv xaav tas kuv nam kuv txiv hlub kuv heev. Peb txhua tug tuab neeg kws ua neej nyob no yeej tau nam txiv txuj kev hlub luj heev. Es yog caag thaum kws tuag kag taag xwb yuav mus phem tag npaum mas? Tsis pub koj has tub lu lug txug nwg li na. Yug twb tsis paub dlaab tsi li, tej me nyuam twb tsis paub qaab hau, ib nyuag teg raug kuv ncej dlaab xwb mas plaub hau hle lawm, ib nyuag teg raug qhov rooj taag xwb mas plaub hau hle lawm, ib nyuag teg raug peb lub thaj neeb peb xwm kaab xwb mas ua yuav plaub hau hle li lawm, mob yuav tuag li lawm. Es caag yug nam yug txiv yuav mus phem tag npaum a? Mas kuv ntseeg has tas yug nam yug txiv tsis phem npaum ntawd. Mas yog li ntawd txuj kev teev dlaab teev qhua kws zoo li no, ces tsis yog yug nam yug txiv lawm. Vim li caag kuv txhaj has li ntawd? Yog peb muab xaav lu lug kws tas dlaab qhua, yog has lu lug tas dlaab qhua, peb txhais nyaaj ncaaj xwb, txhais tau has tas koj muab ib tug qhua lug teev, ces koj ua txhua yaam kuas nwg ntseeg sab yug, koj ua txhua yaam kuas zoo rau nwg es nwg qhuas yug xwb. Peb cov Moob kuj qha tas, qhov no mas Moob kuj qha tas vim li caag hu dlaab qhua. Moob kuj qha ib zaaj has tas, puag ntuj puag thaum ntxuv teb puag thaum i, ces Yaaj Saub Siv Yig no yog tug kws keej tshaaj plawg es lug tua tau Yawm Sub. Es Yaaj Saub Siv Yig no mas nrug dlaab ntxij si quas nyoog ua tsov ua rog mas, o, Yawm Yaaj Saub Siv Yig no keej tag tag ces dlaab txhaj le qhuas yawm. Mas cov txiv neeb txiv yaig lauj, tej kev dlaab kev qhuas kws peb teev no mas yog keej theem es ua rau dlaab qhuas yug, tab sis tsis yog na. Moob has le ntawd tab sis kuv ntseeg has tas tsis yog na. Vim le caag txhaj tsis yog? Piv txwv le tam sim no kuv tug tuab neeg muaj mob muaj nkeeg na, es tuaj txug tsis yog tuaj has tas txiv neeb txiv yaig tuaj has tas yog vim le caag koj txhaj le yuav lug ua mob ua nkeeg rau nwg? Koj tawm moog mas tawm, koj tsis tawm moog mas tsis tau le. Txiv neeb txiv yaig tsis yog ua li no le. Yog txiv neeb txiv yaig has tas, o, thov lauj, yog has tas yuav yuav dlaab tsi coj lug khu no los yeej meem hais, kuv Yaaj Saub Siv Yig mam le mus has rau tsev neeg es mam le muab qab muab npua los yog has tas mam le muab yaam ntawd tuaj txhiv lauj. Yog ua neeb nqeg lug tes tas yog yuav yuav npauj no ces yuav yuav qab ntaag le, yuav yuav ib tug plaub txhais taw teg no ces yog yuav yuav ib nam npua ntaag le. Ces yuav yuav qab yuav npua coj mus txhiv, yuav yuav qab yuav npua coj mus them es mus chawj mus thov, es mam li tso tus ntsuj duab ntsuj plig rov qaab lug. Yog tas tsis chawj tsis thov tsis khu ces tus ntsuj duab ntsuj plig yuav moog hab tsis rov qaab lug li. Es chawj hab thov xwb ne. Mas kuv muab xaav txug tej kaab lig kev cai kws peb ua no, yog yuav pav mas kuv yuav pav ntau heev, tab sis mas kuv yuav tsis pav ntxiv rau qhov pav, kuv pav tub tub moog ces mob mob, mob mob peb suav dlawg. Ces kuv yuav pav tej yaam nplav nplav le no rau mej xwb. Tab sis kuas mej ua tib zoo xaav has tas yug nam yug txiv puas yog yug teev hawm tag. Kuv xaav has tas yog peb tsis xaa moog rau ntuj txag teb tsaus ntuj nkhaj teb nquab mus cuag puj cuag yawm lawm ntuj txag teb tsaus, es muaj ib tug nam tug txiv tuag tau taag sim neej es peb has tas nam lossis txiv, koj lub cev ntaj xib ntsug tau pluj tau tuag, es peb txawm tseg los yuav tsis zoo, rau qhov yim tseg yim lwj yuav tsis zoo, saib yuav tsis zoo saib yuav tsis zoo tu, ces peb yuav muab koj lub cev ntaj xib ntsug coj moog faus ua aav tseg. Tab sis koj tus ntsuj duab ntsuj plig yuav lug nrug peb nyob yuav nrug peb ua neej. Es yog ua le no no kuv xaav tas peb teev hawm nam puj txiv yawm lossis nam hab txiv yog lawm yog. Tab sis tub muab tus ntsuj duab ntsuj plig ntawd xa mus tom ntuj txag teb tsaus cuag puj cuag yawm tsis rov qaab lug ib sim neej li lawm. Es tseem tshuav dlaab tsi peb teev hawm, peb tub muab lub cev coj mus faus lawm hab ne. Ces kuj tsis tshuav dlaab tsi peb teev hawm lawm. Ces qhov peb teev hawm ntawd yog teev hawm ib tug qhua xwb yog puas yog? Mas yog li no mas peb yuav tau xaav has tas thaum yus nam yus txiv tseem nrug yus nyob, yus nam yus txiv tsis phem npaum ntawd, tej thaum koj ua yuam kev koj tau raug nws mob zog xwb los nws yeej zaam txim tau rau yus. Moob has tas nyuj tw nplawm nyuj cev tsis mob. Txawm yus ua tau tej qhov mob sab rau yus nam yus txiv los yus nam yus txiv tseem zaam txim tau rau yus. Tej thaum koj ntaus raug yus nam yus txiv mob tsawv tsis yog yus txhob txwm tab sis mas yog yus ntaus raug yus nam yus txiv mob tsawv no los puab yeej zaam txim tau rau yus na. Ces yog li no, yog yus nam yus txiv tuag kag xwb phem npaum ntawd mas tsis yog yus nam yus txiv lawm. Peb ib co nyuaj nyuaj sab, tej thaum yus ob nam txiv tsis sib haum, lossis tej thaum muaj plaub muaj ntug muaj teeb meem lug raug yus nyuaj nyuaj sab, yus mus nyob tom roob tom ntxas lossis mus nyob tom tej roob yus tas nam hab txiv, piv txwv li yus nam yus txiv tuag na, es yus mus tas nam, laaj taag npaum no, nam hab txiv mej nyob qhov twg ces lug coj kuv mus. Mej saib hos, ib plag tsis tau luag ntag lauj. Lug txug tsev ces tsis tau luag tes mob li ntag lauj. Mob tes ua neeb ces tas o yog nws nim mus seev mus hu nws nam nws txiv, nws nam nws txiv lug saib es tab sis nws nam nws txiv lug saib cas tsis lug paab kuas muaj kev kaaj saib, tsis lug paab kuas zoo mob zoo nkeeg hab tseem lug ua nws mob hab. Qhov no yog qhov kws peb pum tau tas yuav tsum tsis yog yus nam yus txiv lawm. Yus nam yus txiv es cas yus pum es yus ntshai ua luaj mas. Nov cua tuaj xwb mas ub plaub hau xub zug li na, yus tsis tau luag li na. Hab yus nov tas yus nam yus txiv lug no mas lossis yus ha yus hu hu li ntawd tas, koj lug txug peg kev koj cas pum ib tug nam thooj nkaus yus nam lossis thooj nkaus yus txiv na. Ces Moob tub tsis tas yus pum yus nam, tsis tas yus pum dlaab lawm hab no na. Ces yus pum tej tug nam nplaig hlauv leg, tej tug nam ntsej muag qa neeg ntsuav, ib plhu plhu ntshaav li ntawd puas yog yus nam yus txiv mas? Mej puas ntshai mas? Es yog cas yus teev ib tug nam txaus ntshai taag npaum hov lawm. Ces kuv has li no mas zoo nkaus li sab heev rau peb cov kwv tij neej tsa kws mej tseem tsis tau tso txuj qub kev cai tseg. Tab sis qhov kuv has sab npaum li no, kuv has lawv li kuv txuj kev ntseeg, kuv has lawv li peb tsev tuab neeg, kuv has lawv li peb cov kws tseem ua dlaab ua qhua, peb twb ua dlaab ua qhua lug lawm, peb yeej ua li ntawd, peb yeej pum li ntawd, kuv tus kheej kag kuv yeej pum dlaab li ntawd, yeej yog plaub hau yuav hle ob peb zag li lawm. Yuav caj yuav tuag sawv huv lub qhov tuag lug lawm xwb ntag. Ces yus xav paub has tas txuj kev dlaab kev qhua ntawd nyuaj npaum li ntawd. Es yog mej leej twg tseem has tas yus teev hawm yus nam yus txiv, Ces kuv thov kom mej taug kuv lub hauv paus mus tis lub hauv ntsis has tas yug nam yug txiv tsis phem npaum ntawd, hab yug nam yug txiv thaum tuag twb muab txaj muag cua puj cua yawm ntawm ntuj txav teb tsaus ntuj nkaag teb nquab zais neeg tes neeg taw tsis rov qaab lug ib sim neej li lawm. Ho ob tug ntsuj plig kws lug nrug tus ntsuj plig kws tseeb ntawd nyob tes yog Moob ces puv peb taag kis, ib tug me nyuam yug lug puv peb taag kis tes mam li tuam ntaiv los yog qhib qhov rooj taag mam li hu. Moob has tas nqee plig, taag kis nqee plig ntawd ces hu tau ob tug nam ntsuj plig dlaab, ob tug nam ntsuj plig cuav coj lug nrug tus me nyuam nyob es nwg tsis, nwg nim paub paub dlaag li. Tej thaum me nyuam qaug ib nyuag pluav xwb los nim hu yuav poob plig los yog qaug es poob lawm, rau qhov nam dlaab xwb ne, nam ntsuj plig cuav xwb ne, hu lug nrug tus me nyuam nyob ces lug puab lub cev xwb ne, tsis yog yug nrug roj nrug ntshav ne, tsis ruaj ne. Hab nwg txhob txwm ua li ntawd kuas nwg txhaj dlaag tau noj tau haus ne. Ces qaug ib nyuag pluav nplaag teg poob lauj, ces yuav tsum muab qab muab qai moog hu ces mam rov lug lauj no ces moog hu ces rov qaab lug, mam ua rau tus me nyuam ho zoo lawm. Thaum tuag tes moog zuv ntxaa hab ua txuj moog thawj thab tab sis tsis yog, tsis muaj tej ntawd. Es yog li ntawd kuv muab tham ntev zog rau qhov nuav. Es yog mej leej twg lug noog mej tsis txaus sab no los mej muaj cai has tau, mej muaj cai sau ntawv rau kuv tau na, tsis ua caag. Es peb tuaj tham nyob rau saum lub ntuj YouTube ntawm no, ces qhov yog hab qhov tsis yog no los peb yuav tau tham. Es yog peb tau tham lawm yuav tau tham kuas kawg tham kuas meej. Es kuv ntseeg has tas txawm kuv tham tsis tau meej meej 100 percent rau mej no los yeej yuav meej li kws 80 percent. Yog has tas tseem tshuav qhov twg kws mej xaav kuas kuv tham ntxiv no los mej sau ntawv tuaj rau kuv tau. Muaj ib tug kws koj comment tuaj rau huv dlaim video has tas kuas kuv tham txug xwm kaab yog li cas, kuv tseem yuav lug tham txug zaaj xwm kaab ntawd rau lwm dlaim video. Es ua tsaug ntau rau mej cov nam cov txiv cov phooj ywg suav dlawg, dlaim video no peb tso tseg li no xwb, es peb mam sib ntsib nyob rau lwm dlaim video. Nyob zoo.